Croeso i Golwg ar y Bai, eich synopsis wythnosol o Hynt a Helyntion, Senedd Cenedlaethol Cymru. Byddwn ni'n edrych ar cwestiynau'r prif weinidog, yn holi ambell i aelod cynulliad ac yn gweld yn gyffredinol beth sy'n digwydd yma o wythnos i wythnos. Bob wythnos mae'r prif weinidog yn dod yma i ateb cwestiynau i'r wrthbleidiau. Wythnos yma, dyna ddipyn o wahaniaeth. Fe ddudodd o rhywbeth pwysig. Pan holodd Andrew R.T. Davies ar y byrddau iechyd, dyma Carwyn Jones yn ateb, ie, mae rhaid yn nhw reoli hynny, ac os nawn nhw ddim reoli hynny, byddan ni'n cymryd nhw drosodd. Roedd Carwyn Jones yn ôl yma ar y dydd Mercher, yn sôn am y madael o'r Undeb Ewropeaidd. A'i gwyn oedd, ddo gynno fo ddim rhan yn y llythyr ddaru Theresa May yrru i Ewrop. Doedd o'n disgwyl cael rhywbyn o bwt i mewn, ond doedd ddim yn anghydweld a llawer oedd yn y llythyr. Ond trodd Andrew R.T. Davies arweinydd y Ceidwadwyr arno fo, dweud, wel, da chi ddipyn bach o'r agrithiwr yma, Carwyn, am bod chi ddim ymgynghori ar wrthbleidiau oedd o blaid oedd allan o Ewrop o gwbl pen o'ch chi'n penderfynu beth o'ch chi eisiau wneud ar eich polisi nawr. Ac fe ofynodd i Neil Hamilton iddo fo, fyddwch chi, Carwyn, mae'n ddiwrnod arbennig i ni, ac ddylach chi godi dy dymer dipyn, paid a bod mor ddigalon. Dyna beth oedd Neil Hamilton i ddweud amdano fo. Ac wrth gwrs, doedd arweinydd Plaid Cymru yn cydweld a Carwyn bod hi'n ddiwrnod arbennig o galed i Gymru. Yn y fan a'r lle yma, mae'r pleidiau gwleidyddol yn cael cynadleddau i'r wasg bob wythnos. Wythnos yma ddoedd hi'n arbennig pam, wel, ddaru'r ceidwadwr, yr arweinydd Andrew R.T. Davies, dweud, wel, mae Brexit yn bwysig, a'r rheswm da ni wedi gael o, mae Duw ar ein ochr ni. A'r beth oedd yn selio hynny, dydwch? Wel, ddoedd y pab wedi dweud bod rhaid i'r Undeb Ewropeaidd newid i ffordd. A ddoedd hynny yn ddigon i gyfiawnhau bod Duw ar ochr yr Brexiters i gyd. We have a mechanism that redistributes money. Dyma ni yn Comisiwn Cyfansoddiadol y Bobl sydd wedi cael ei greu gan Carwyn Jones i ddod â ddatganoli a ffederaliaeth i mewn i Brydain. Ond lle mae'r bobl, y crachach sydd yma, oes a neb o'r bobl cyffredin yma. Dyma ni am yr wythnos hon. Ymunwch yn ni yr wythnos nesaf lle fydd yna rhifyn arbennig o Brexit yn dod o'r Senedd Ewropeaidd yn Strasbourg. Tan hynny, hwyl!